Видза оланныд, веськыд эфирын «Ми тані олам» уджтас, студияын Наталья Муравьёва. Ме казьтышта, ті верманныд пырӧдчыны сёрниӧ, гижны ассьыныд юалӧмъяс миян гӧсьтлы ВКонтакте «Юрган» лист бокын да Телеграмын. Номерыс телеэкран вылын. А талун миян студияын гижысь Нина Александровна Обрезкова. Видза оланныд, Нина Александровна. Видза оланныд. Нина Александровна, медводдзаысь на локтінныд ті миян лунся эфир вылӧ, лунся студияӧ. Зэв ыджыд аттьӧ, мый аддзинныд кад кежавлыны. Аттьӧ, мый коринныд. Студия вылӧ, да. Талун кутам сёрнитны ёнджыкасӧ, наверно, тіян творчество йылысь, тіян удж йылысь, прӧст кад йылысь, мыйӧн ті ноксянныд прӧст каднад. Бӧръя сэтшӧм мероприятие, кытӧн ті вӧлінныд, ме тӧда, юношескӧй библиотекаын вӧлі сэтшӧм фестиваль, лыддьысян фестиваль «Открой рот» шусьӧ. Восьты вомтӧ, да, комиӧн? Наверно, сідзи, но сійӧ рочӧн. Да, да. Мый сяма тайӧ вӧлі фестиваль, коді тайӧ котыртіс, кыдзи ті сэтчӧ веськалінныд? Или ті пыр кутшӧмкӧ мероприятие кытӧнкӧ мунӧ, век медводдзаяс лыдын? Но ме эг шу, мый ме прямо дзик быд мероприятие ветла, да, но мый кутшӧм интересно, да, конечно, окота ветлыны. Кытчӧкӧ кӧнкӧ, кытчӧ тэ эн на пырав тайӧ, например, туяс, да? А тайӧ «Открой рот»-ыс тайӧ, ме тайӧс важӧн нин кывлі передача, мыйкӧ йылысь, конкурс йылысь. Но некыдзи ме сэтчӧ эг вермы пырӧдчыны, а зэв вӧлі окота. И таво син вылӧ усис, но это мыйла бы не. И гижи заявка, и менӧ корисны юношескӧй библиотекаӧ, ме локті и лыдди, зэв выкасӧ вӧлӧмкӧ полан. Потому что книгасӧ босьтан, да, дзик тӧдтӧм книга. Любӧй, кутшӧм тэ сэні дасьтӧма. Босьтан, босьтан. И дзик тӧдтӧм текст, колӧ лыддьыны сідзи, мед вӧліс гӧгӧрвоана лыддьысьысьяслы. И кор ме первойсӧ лыдди, шуи, всё, менӧ мӧд турас эг прӧйдит, потому что ме лёка лыдди. Пукалі, мӧд турас прӧйдиті, коймӧд турас прӧйдиті. Сэсся, ого. И сэтшӧм кутшӧмкӧ, сэтшӧм драйв, да, вот. Азарт воссис, да? Да, сэтшӧм кутшӧмкӧ, ого, мися, тайӧ зэв лӧсьыд, а мӧд во кор лоас, а мӧд во мый лоас, да? Шуам, да, всё, мӧд во обязательно колӧ сэтчӧ ветлыны. Зэв интереснӧй тор. Тайӧ библиотекаыс котыртӧ уджсӧ? Тайӧ библиотекаыс котыртӧ уджсӧ, но тайӧ уджыс Россия пасьтала мунӧ. Тайӧ, по-моему, ог кут пӧръясьны, по-моему, даже войтыр костса международнӧй, да, конкурс мунӧ. Колян во Москваын российскӧй финалас вермис миян жӧ нывбаба Мария Яценко, коді таво вӧлі жюриын. То есть миян Комиыс, миян Мария шуӧ, так, колӧ тайӧс кубоксӧ миянлы сэсся не сетны. Хорошо, сідзи вӧчам. И таво мунас, наверно, на полуфинал ли кутшӧмкӧ сэні Семён Кулешов. Вот, сэні вӧлісны сэтшӧм и ведущӧйяс, да, радиоведущӧйяс, ыджыд профопыта йӧз, да, и, шуам, сӧмын на заводитысьяс. Сӧмын на заводитысьыс кӧ сувтіс лыддьыны, сэні ведь джӧмдыны верман. Этша кӧ тэ лыддьысян, шуам, и сьӧкыда кӧ артмӧ тӧдтӧм текст, тем более рочӧн, да, ме кыдзи гӧгӧрвоа, эз комиӧн. Но сэні ведь дзик, шуам, ставӧн, коді дзик оз лыддьысьны, наверно, оз локны, ме думайта, да. Всё равно локтӧны йӧз, кодъяс кутшӧмакӧ ногӧн книгаыскӧд дружитӧны, ёртасьӧны, да, и, гашкӧ, лыддьӧны кыдзкӧ унджык книга ли, но тӧдчӧмӧ йӧзыс лыддьысьӧны. Сідзкӧ, лыддьысьысьяслӧн лыдыс оз чин. Тіян серти. Тадзи ме шуны ог вермы. Он вермы. Ог вермы. Ӧти даже прямо «Открой рот» серти, да, шуны, мый чинӧ ли содӧ, ог вермы шуны тадзи. А ті, Нина Александровна, ме тӧда, зэв ёна радейтанныд быдсяма мероприятиеясӧ ветлӧдлыны. Ті пыр кутшӧмкӧ концертъяс вылын, спектакльяс вылын, ме тіянӧс часто аддзывла. Том йӧз миян, вот ӧні сійӧ жӧ стендапъястӧ нуӧдӧны, сэні ті. Ме тӧда, мый ті ӧні бӧръяысь вӧлін, бӧръя сэтшӧм мероприятие, фотосессия вылын весиг вӧлінныд, да? Мый сяма тайӧ фотосессия? Ой, тайӧ целый проект, кодӧс думыштіс Инесса Орёл. Тайӧ мультибрендовая фотосессия, кӧні петкӧдлім кӧлуйсӧ, паськӧмсӧ, кодъяс вурӧны миян тані, шуам кӧ, коми символикаӧн, шуам, коми кывъясӧн или коми кутшӧмкӧ узоръясӧн. Ну, татшӧм сяма фотосессия. Вӧлі тоже перво думайта, ага, ме татчӧ, мыйла ме татчӧ пыри, да, перво жӧ сразу думайта, вот мыйла татчӧ тэ пырин, а сэн жӧ том йӧз лоасны. Мунін, вӧчин, бара жӧ получитін сэтшӧм уджын энергетика пытшкӧса, да, и энергия. Думайта, ого, кор тайӧ бара ещӧ лоас. Радейтан сідзкӧ ті том йӧз пӧвстас? Кор меным вӧлі 18 арӧс, ми ветлӧдлім для тех, кому за 30, «Металлисттӧ». И сэні пукалӧны вӧлі, шуам, 30 арӧсӧн, 40 арӧсӧн йӧз, да, а ми жӧ 18 арӧсӧн, миян жӧ ого-го, тайӧ пырысьяс дорас ми тані, да, татшӧм. А и ӧні меным лоис мӧдарӧ, да, то есть быттьӧкӧ, кутам лоис быттьӧкӧ томъяс пытшкас гартчыштны. Не сы вӧсна, медым томмӧдчыны, а сэні просто пуӧ олӧмыс, да, и тайӧ окота тоже пуыштны. Шуам, не гортын пукалны, кыны, шуам, например, да, мыйкӧ носкияс, да, шуам. Телевизор водзын. Или компьютерын мыйкӧ ноксьыны, уджалны, да. А именно физическое, кытчӧкӧ ветлыны, мыйкӧ, кутшӧмкӧ усикъяс сетӧдз паськӧдлыны, и сэні олыштны. А, Нина Александровна, тіян бӧръя кадас кутшӧмкӧ вот кывбуръяс, ме тӧда, петісны, то «Войвыв кодзув» журнал ті вайинныд, ми водзвыв договоритчим, сёрнитчим, мед ті вайинныд ассьыныд гижӧдъястӧ, мед неуна лыддьыштінныд, сы вӧсна мый кор миян татчӧ волӧны гижысьяс, найӧ пыр вайӧны ассьыныс кывбуръяссӧ, лыддьӧны, и миян сэки эфирыс быттьӧкӧ ловзьыштӧ. И, гашкӧ, висьталанныд вот бӧръя гижӧдъяс йывсьыныд, кутшӧм тайӧ гижӧдъяс, мый йылысь, кутшӧм сьӧлӧмкылӧмъяс тіян тані. Ну, тані то ме вайи бӧръя, абу бӧръя «Войвыв кодзув», а «Войвыв кодзув», кӧні миян петалісны кывбуръяс, бӧръяысьсӧ, да, тайӧ, кутшӧм тайӧ номер? Сентябрьскӧй. Да, ӧкмысӧд. Ӧкмысӧд номер, значит, номер. И тані миян петалісны кывбуръяс. Но, конечно, окота кӧ, ме лыддя, но кывбуръясыс гажтӧмӧсь, сы вӧсна мый олӧмыс кутіс лоны кутшӧмкӧ всё-таки тревожнӧй, шуны, короче, да. И бӧръя кывбуръяс, кодӧс ме ысті «Войвыв кодзулас», вообще дзик нин сэтшӧм, вот, быттьӧкӧ мыйкӧ полысьӧм, полан мыйыськӧ, да, мый лоӧ аски, аски луныс кутшӧм лоӧ, пока эз кӧть лоны гӧгӧрвоана. Тайӧ абу на настолько мыйкӧ сэтшӧм гажтӧм, гашкӧ, да? Лыддьыны колӧ кӧ, да? Да, лыддьы, лыддьы, конечно. Сейчас лыддя. Тані ещӧ эм радейтчӧм йылысь кывбуръяс. Кудымкар дорын кытӧнкӧ, Верх-Иньва. Сэн вӧлі ме, но ме эг чайт, мый инмас дзик сьӧлӧм шӧрӧдз тайӧ ичӧт сиктыс. И вояс чӧжӧн ӧдзӧсыс оз сиптысь. Важ фотография, и фото вылас муслун. Мед нэмсӧ олӧ нин, но ньӧти оз и чусмы. Мед кӧнкӧ пельысас да тыдавлытӧминас. Со вӧлӧм кутшӧм ӧдзӧсыслӧн выныс, да томлун видзысь томаныслӧн выныс, да муслун видзысь восьтысьыслӧн выныс. Со коді видзӧ муслунсӧ, важ фото. А ме чайтлі память. Да, сэтшӧм, быттьӧкӧ и радейтчӧм йылысь, и кутшӧмкӧ нор сэтшӧм кывбур. Ну да, но кадыс сэтшӧм, да, и кадыс сэтшӧм, и гижысьыдлы некытчӧ он пышйы сійӧ кадсьыс, а кадсӧ кыйӧ, гижысьлӧн первой могыс му вылас кадсӧ кыйны, да, гӧгӧрвоны кадсӧ ӧдйӧ, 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 пока йӧзыс эз гӧгӧрвоны, ковмы первойӧн. И сэсся висьтавны кад йывсьыс, гашкӧ, да, мукӧдыс. Гашкӧ, оз ков татшӧм ёна тревожнӧй кывбуръяссӧ гижны, но гижсьӧ кӧ, кытчӧ воштысян. То кодзув лоны йӧзӧдісны, сідзкӧ позьӧ. Наверное. То, значит, мӧд кывбур. Но тайӧ татшӧм жӧ тоже. Абу ёна, гашкӧ, гӧгӧрвоана кывбурыс. Миян баба куліс нин, важӧн кодь нин. Но тайӧ кывбурыс сы йылысь. Ытшкӧ бабӧ енэжвывса косанас. Талун ытшкынысӧ петіс водз. Ытшкас, ытшкас, сэсся бӧрӧ косалас. Коса помнас разӧдыштас лёдз ытшкӧм туруныслысь бара водзланьӧ. Ытшкӧ, ытшкӧ, абу пом ни дор, чуймалӧны гӧгӧр югыд кодзувъяс, мыйся удж нӧ бертӧ пӧрысь морт. Енэжӧдзыс быдмӧм таво туруныс, йӧзыс ытшкынысӧ эз тай пет. Бабӧ петіс, сьӧрас коса кураныс, сет жӧ, Енмӧй, отсӧг сылы сет. Чышкас пӧсьсӧ юрвыв еджыд чышъяннас, нӧшта пуджлалыштас дӧрӧм сос, енэж шӧрас, ок и ёна ышмылас, кытчӧдз судзас ёна мудзӧм кос. Татшӧм и тайӧ, кыдзкӧ другысь коркӧ аддзи, кыдзи бабӧ копыртчӧмӧн да енэжвывсяньыс ытшкӧ миянлысь турунсӧ, потому что миян дыш ытшкынысӧ. И вот и кулӧмаяс, да, миян отсасьӧны татшӧм, гашкӧ, янӧдӧны миянӧс татшӧма ногӧн, да. Мыйӧн ми дышмим, да? Ме прямо аддзи бабушкаӧс, вот визуально, да, кутшӧм визуализируйтӧмӧн, да, и прямо аддзи, и гӧгӧрвои, мый тайӧ кывбурыс колӧ меным. Вот, ещӧ татшӧм важысь тоже кывбур, водзсӧ вӧліс, эз вӧвны кутшӧмкӧ ни наречиеяс миян, да, деревняын миян вӧліс Красная Москва. Ӧти пӧлӧс дух. Миян мамалӧн сійӧ вӧліс медся, тэ меным нинӧм эн вай, вай меным Красная Москва. Та йылысь кывбурыс. Красная Москва. Став мичлун вылас ӧти. И мамӧ талун меысь ёна том, кор важся клубын сӧстӧм муслун весьтын Москваӧн кӧралӧ да ворсӧ патефон. Простӧй кывбуръяс, да? Миян со комментарийяс локтӧны. Альбина Коснырева-сянь. Нина Александровна, бур лун, зэв рад аддзыны тіянӧс. Аттьӧ. Тайӧ тіян тӧдса, наверно, кодкӧ. Наверно, да, конечно. Эмилия Братенкова гижӧ. Нина Александровна гижӧ бур стихъяс, ачыс тӧлка да енбиа. Вот. Эмилия, зэв ыджыд аттьӧ. Да, татшӧм то комплиментъяс миян локтӧны веськыд эфирӧ. Зэв лӧсьыд, либӧ эг прӧстӧ лок. Да. Эг зралӧ, да. Нина Александровна, ті ведь асьныд Удораын чужлӧм морт, Удораын чужлінныд. Да. Чужан му тіянлы отсалӧ кыдзкӧ тіян творчествоын? Ме тӧда, кор 15-ӧд воын ме вӧчлі тіян йылысь передача «Миян йӧз». Ті сэки висьтасьлінныд, мый кор ті локтанныд гортаныд, чужанінад, медводз лэччанныд ю дорӧ. Мыйла? Гортӧ локта да ва дорӧ лэчча. Мучӧн кокъясысь ваыс ме туйяссӧ босьтас. Талун некытчӧ сэсся ог мун. Талун гортын ме, талун ме шойчча. Помтӧм му вылас, помтӧм мирас кор уна ветлӧдлан да, збыль вылас кокад быттьӧкӧ ӧшйӧны туйясыс. Эськӧ зэв бур туйяс, но мукӧддырйиыс мудзан, а гортад локтан, и мудзыс ставыс кольӧ сразу, да. И сэн олыштан, и думайтан, ог, кытчӧкӧ бара окота ветлыны, кытчӧкӧ бара окота мунны. Дерт, гортад локтан, и сэні гӧгӧрвоан, мый вот тані, вот тані тэ быдмин, тані тэ олан, тані тэ кутан овны, да. И век думайта, мый ме коркӧ кута сэні овны, вот, кыдз бы ПМЖ вылӧ, шуам, да. Лоас кад, кор дзикӧдз уджан. Ог тӧд. Век сійӧ думайта, и век быттьӧ дасьтыся сэк, да, быттьӧкӧ. Веранда сэні разьӧ, вежӧ, выльӧс пуктіс, вӧчисны мен мужичӧйяс. Сэсся пес чипасъяс видзны дровяникъяс вӧчалі, пес сарайяс, да. Таво пывсян весиг выльӧс, выльӧс прямо, ого, сьӧкыдіника, но лыбис, да. И всё-таки сиктас мед мунін, оз, шуам, абу окота пывсьыны кисьӧн пывсянас. Кутшӧмкӧ всё-таки, да. И, гашкӧ, он аски кежлӧ гӧтӧвитчы, а мед талунас тэ сэн олін лӧсьыда, да. Вот. Сэні, конечно, но сэні зэв уна уджыс, кутшӧмкӧ кипом уджыс, да. И сэні гижнысӧ пӧшти оз артмыв. Артмӧ кӧ, сэкся, если кӧ гижӧмыс сэні тэнӧ суас, да, сійӧ жӧ ветлӧдлӧ тэ бӧрся, да, кытчӧкӧ пышъян, сійӧ тэ бӧрся локтӧ, да, котралӧ. И сэні кӧ тэнӧ сійӧ суӧдас, тэ всё, сійӧ тэ пывсяныс стрӧитчӧма, муыд вӧчсьӧма, то есть всё, ставыс мунӧ только гижӧдыс. А сідзсӧ оз позь сэні вӧчны. И котралан. То вӧрӧ котӧртлан тшакла, то черила лэччылан, то кытчӧкӧ ещӧ ветлан. Черитӧ кыйны радейтанныд жӧ. Черитӧ кыйны радейта, да. Черитӧ кыйны. То, ну, гожсян. Тӧвсянас видлін, тӧвсянас кыдзи всё-таки. Всё-таки бурджык, кор чериыд гожӧмнас шудӧ. Но сійӧ абу на кутшӧмкӧ кынӧмпӧт перйӧма. Сэтшӧм азарт. Но сійӧ ӧтикӧ мичлунсӧ аддзылан, да, сиктыслысь, сиктдорыслысь асывъяснас ли рытъяснас. И кынӧмпӧт сійӧ тшӧтш, кор тэ ваян, например, кило 2, шуам, ыджыд ёкыш, да, ого-го. Кутшӧм чӧскыда сёйсьӧ, да. Между прочим. Александр Чувьюровсӧ юасьӧ. Сійӧ тіян ёрт, Александр Чувьюров. Сійӧ миян, вот, нэмӧвӧйся ёрт, да. Да. Кыдзи аддзыны олӧмад ассьыд ӧдзӧс, мед не ӧшибитчыны? Вот сэтшӧм философскӧй юалӧм. Интереснӧ тэ, Александр, морт. А тэ вот ачыд, наверно, аддзин ачыд ӧдзӧстӧ, юасян йӧзыслысь. Ме тоже ог тӧд. Меным тоже удайтчис, ме чайта. Аддзыны олӧмас ӧдзӧссӧ пыри. Ну, пыралі, конечно, ме ӧти ӧдзӧссӧ, мӧдлаӧ пыралі. Эз менам ӧдзӧсъяс вӧвны. Енмыс мемся чуйдіс жӧ петкӧдны. Петкӧдліс ӧдзӧссӧ, кытчӧ меным колӧ. Ме ог тӧд, кыдзи сійӧ петкӧдліс. Вуксӧ, наверно, вӧлі, гашкӧ, мыйӧнкӧ мавтыштӧма. Или сійӧ пуктӧма гӧрд сунис, гашкӧ, вугъяс. Или, шуам, Или ӧдзӧссӧ пасйӧма. Ӧдзӧссӧ пасйӧма, гижӧма, гашкӧ, она, например, да, гуся пасӧн, гуся пасӧн. Гуся пас серти, Александр, колӧ корсьны ӧдзӧстӧ. Сьӧлӧмнад, наверно, колӧ. Сьӧлӧмнад, ловнад, юр вемнад тшӧтш. А, Нина Александровна, миян вот ӧні, ме казялі, та унаӧн казялӧны, мый ёнджыкасӧ миян кывбуръяс гижӧны нывбабаяс. Мужичӧйяс гижысьясыслӧн лыдыс мыйлакӧ оз сод. Мыйла ті чайтанныд, мыйла тадзи артмӧ, мый ёнджыкасӧ нывбабаяс миян гижӧны? Тӧдан, тайӧ юалӧмыс, наверно, оз нин первой 10 во миянӧс, кыдз бы, миянлысь юасьӧны, ме тоже ог тӧд мыйла. Вот ме тэд честно висьтала, ог тӧд мыйла. Кыдзкӧ артмис сідз, мый вот нывъясыс, гашкӧ, татшӧм кадъясас, кор, кодыр мужичӧйясъя век жӧ, шуа бара рочӧн, однозадачнӧй йӧз, да, то есть найӧ вӧчӧны ӧти мог, ӧти ног, да, и пока сійӧ оз помавны, мӧдлаӧ оз вуджны. А нывбабаяс вермӧны всё-таки вӧчны уна мог ӧттшӧтш. Вермӧны тайӧ думайтны, тайӧс вӧчны, тайӧс думайтны, тайӧс нин помалны, тайӧс вӧчлыны, да. Колӧ тані эм кутшӧмкӧ помка, да, мый нывбабаяс удитӧны и овны тайӧ кадсӧ, и гӧгӧрвоны тайӧ кадсӧ. Кыдз ас ногъяс, да. Но вот ӧні, например, семинар, том семинаръяс вӧлісны, да, сэні унджыкыс проза гижысь. Всё-таки тоже нывъяс, но проза гижысь. Вот тайӧ кыдзкӧ кадыс, наверно, всё-таки ачыс веськӧдлӧ, кодӧс вайӧдны тайӧ кадас гижысьяс лыдас, да. Кодлы кадыс сетӧ позянлун гижны ас йывсьыс, да, гашкӧ, гӧгӧрвоны асьсӧ, гашкӧ, ас йывсьыс шуны кутшӧмкӧ кывъяс. Ӧтикӧс ли, кыкӧс ли, уна кывъяс, да. Вот тайӧ, ме чайта, абу сӧмын морт сайын, тайӧ кутшӧмкӧ сэтшӧм событийностьын аслас кутшӧмкӧ тшупӧд. Нина Александровна, миян передача уджтаслӧн джынйыс коли, сейчас ми реклама вылӧ неуна кежавлам, а сэсся водзӧ нуӧдам сёрни. Реклама, кольччӧй миянкӧд. А реклама помасис, ми водзӧ нуӧдам сёрни гижысь Нина Александровна Обрезковакӧд. А Нина Александровна, со миян локтісны нӧшта юалӧмъяс Ирина Дульцевасянь. Ме тӧдмаси неважӧн Альбертина Ивановакӧд, козьналіс небӧг, кӧні сылысь кывбуръяссӧ вуджӧдлӧма Нина Обрезкова. А мый вылын ӧні уджаланныд? Эськӧ, да, кыдз шуны, ме эськӧ бы нокси с удовольствием пьесаясӧн. То есть ме помалі ӧти пьеса кутшӧмӧскӧ, да, и зэв тешкодь лоис, мый пьесаыс тупкысис другысь ачыс, да, и сэсся менӧ эз кут лэдзны пытшкӧсас. Ӧти менӧ куйлӧ, ме кӧ торччӧн, да, пьесаыс тані ме, тані сійӧ, быттьӧ кутшӧмкӧ из. Или ме кутшӧмкӧ книга. И оз лэдз тіян. И оз лэдз пытшкӧсас пырнысӧ, пьеса пытшкас, и мӧдсӧ ог вермы заводитнысӧ, да. Кывбуръясӧн, но пӧшти ог гиж. Тайӧн пока ме колӧ разберитчыны, мыйкӧ пьесаяскӧд творитчи, да, колӧ тайӧс видзӧдлыны, да. Вообще, на самом деле, зэв лоӧ интереснӧ мыйкӧ, коркӧ верӧсӧс ме вӧтаси, ну, мунӧм верӧсӧс, да, и коркӧ сійӧ, значит, меным тшӧктыліс вуджӧдны, корліс вуджӧдны «Пала листва» коми вылӧ. Ой, «Пала листва» серти вӧчны сценарий. Ме сэки вӧчи кутшӧмкӧ, ну, сэтшӧм ылысас, да, и дерт эз сійӧс, мый колӧ вӧлі вӧчны. И вдруг, шуны, короче, меня накрыло, да, этӧ «Пала листванас». И ме сійӧс прям вот вуджӧді джынсӧ сценарий вылас. И всё, и бӧр лэдзис, да. Кутшӧмкӧ сэтшӧм страннӧй лоис кадыс, мый кадыс кутіс висьталны. Тайӧс гижны колӧ, тайӧс оз, тайӧс так, тайӧс пока дугӧдлы. Вот кутшӧм кадыскӧд кутіс лоны миян ёртасьӧмыс разнӧй. Финн-йӧгра авторъясӧс вуджӧдан, но ме тӧда, водзын ті ёна уджавлінныд подстрочникъяс отсӧгӧн и. Финн-угор авторъяс вуджӧдам, но ог сэтшӧма, кутшӧма вӧлі водзнас. Водзнас миян вӧліны целӧй вӧліны проектъяс вуджӧдалім, да. Вот Альбертина Ивановаӧс ме, конечно, вуджӧді коми вылас, Мышна Диӧс, Мордовка Мокша, Рая Орловаӧс вуджӧді. Ӧні миян вӧлі проект, кодӧс ми вӧчим, вуджӧдім Комиын олысь войтырлысь поэзия, шуам, дагестанецъясӧс, татаръясӧс, чувашъясӧс, да. Это тоже зэв интереснӧ. Сійӧ, шуам, татарскӧй поэзия, сійӧ дзик ёна торъялӧ, шуам, миян финно-угорскӧй поэзияӧс, да. Или ми велалім нин финно-угорскӧй поэзия дорас, да. Кутшӧмкӧ образъяс дорас, обрядъяс дорас, кылӧм дорас, да. А сэні прямо дзик выль кутшӧмкӧ вязь, кодӧс тэ он на понимайт. Или гӧраяс, шуам, дагестанскӧй гӧраяс, да. Кӧні сэні дзик прямо мӧд нога колӧ олӧмсӧ гӧгӧрвоны. Сійӧ тоже зэв интереснӧ. Но сэні йӧзыс мӧд, сэні налӧн мӧвпъясыс, менталитетыс дзик мӧд. Мӧд, и ми мӧдӧсь, и сійӧс, вот гӧраыскӧд ӧтлаасьнысӧ, да, шуам, миян юсӧ да гӧрасӧ ӧтлаӧдны, зэв интереснӧ, но, правда, зэв сьӧкыд. Эмилия Братенкова нӧшта юасьӧ: чужан му сьыланкыв йылысь онӧ мый сёрнитӧ? Тайӧ ме гӧгӧрвоа юалӧмсӧ. Тайӧ гӧгӧрвоа, ме гӧгӧрвоа. Эмилия тайӧ колян вося миян Василий вылын сьыланкыв босьтіс гран-при. Вот, и Эмилия, аттьӧ, мый айкасьтыштін, регыд лоас Василий, выль Василий. Да, выль Василий. Сэн лоасны выль гран-при босьтысьяс. И ми найӧс виччысям. А Нина Александровна, ті ведь Василий вылын кымын во нин жюриас пукаланныд? Уна во. Пуксьӧдісны, да, пукала, конечно. Ага. Уна во, да, 2008-ӧд восянь, наверно, сэн кутшӧмкӧ вӧлі коста вӧлӧмӧн, и ӧні бара то. Ті кыдзи гижысь, ті донъяланныд кывбуръяссӧ, да, гижӧдсӧ ёнджыка ведь. Онӧ, наверное, шыладсӧ композиторъяс ёнджыка, наверное, донъялӧны, а ті кыдзи гижысь сэні пукаланныд. Кыдзи, гашкӧ, вежсис Василейыс миян тайӧ бӧръя воясӧ? Василий вежсьӧм йывсьыс, наверно, сӧмын дышӧдӧ, дыш мортӧс сёрни. Конечно, вежсис, потому что олӧмыс вежсьӧ, олӧмыс корӧ, тэ жӧ, Василейыс жӧ сам сійӧ тоже чужис коркӧ, да, чужис кага моз жӧ, кагаыс жӧ вежсьӧ. Быдмӧ, сӧвмӧ, висьмылӧ коркӧ, да, коркӧ висьмылӧ, коркӧ бурдлӧ. Сійӧ жӧ Василейыс, да, та йылысь ме ог кӧсйы споритны, потому что вежсьӧ ставыс, мыйла Василей должен кольны кутшӧмкӧ кагаӧн, да, или мыйӧнкӧ, да. Вот, но таво вӧлісны, ой, вӧліс таво эз ёна уна мыйкӧ сьыланыс, может, кадыс сэтшӧм. Вот, и видзӧдлам, 15 песня петісны первой турсӧ, прӧйдитісны, найӧ лоисны, кыдз бы Василей лоас гала-концерт вылас, и сэн ми кутам ловъя сьылӧмсӧ видлавны. Видзӧдлам. Ме думайта, лоӧ интереснӧ. А медводдза кывбуръястӧ ассьыныд, Нина Александровна, ті помнитанныд? Кор ті гижлінныд? Школаын велӧдчигӧн на, гашкӧ, или университетын велӧдчигӧн, или водзӧ? Школаын велӧдчигӧн ми даже ог тӧд, мыйӧн сэки ми олім, кутшӧм олӧмын сэки олім, ме ог помнит ӧні нин. Первой кывбурсӧ ме, конечно, гижи сёрӧн, университетын велӧдчигӧн, наверно, нин. Тоже, конечно, радейтчӧм вӧсна, да, и сійӧ жӧ вӧлі, как раз сійӧ вӧлі та Верх-Иньваас. Да, Кудымкар дорас коді вӧліс, да. Вот. Но ме сэки эг чайт, мый сійӧ лоас кутшӧмкӧ миян олӧм. Миян лоас сійӧ кутшӧмкӧ олӧм. Конечно, зэв ыджыд пай, шуам, менам, гашкӧ, чужӧмӧ, да, или менам сӧвмӧмӧ, гашкӧ, шуам тадзи, да, нескромнӧя. Конечно, пуктіс университет. Миян коми университет, коми миян кафедра, коми отделение, кор миян вӧлі, сэсся вӧлі финн-угор отделение, сэсся кафедра сэн миян, да. И дерт, сэні велӧдысьяс, да, гӧгӧрвоана, мый быд коми велӧдчысьӧ пуктӧны, пӧльтӧны кыдзкӧ найӧ кутшӧмкӧ тӧлын, да, мед найӧ лоас, коми луныс налӧн лоас унджык. Конечно, и коми луныс, и литература радейтӧмыс, и кывбур радейтӧмыс, и, гашкӧ, гижан кутшӧмкӧ руыс, да, лоис сэсянь. Да, и зэв ыджыд аттьӧ и миян велӧдысьяслы, кодъяс эмӧсь, налы зэв ыджыд бур здоровье, кодъяс мунісны, мӧдар югыдас, налы Царство Небесное, ставлы зэв ыджыд аттьӧ. А ӧні ті асьныд мый лыддянныд? Кутшӧм небӧгъяс? Ме лыддя афганскӧй небӧг, мыйкӧ лыддя. Вот ӧні мурӧді нимсӧ, юалін резкӧ, и мурӧді нимсӧ. Афганскӧй, сэні сылӧн зэв интереснӧй и бара жӧ абу миян кодь олӧм. Да, афганскӧй олӧм. Хотя сэні быттьӧ лыддян да, да, быттьӧ тэ гӧгӧрвоан. Вот татшӧм жӧ миян вӧлі, например, отношениеяс, шуам, йитӧдъяс чойкӧд, например, сэні гижӧны, например, чой йывсьыс, да, чойяс йывсьыс. Вот вуні сэні авторыслӧн нимыс. Вот, и ӧткодь отношениеясыс, да, но гижӧдыс сылӧн, вот, кутшӧмкӧ быттьӧ пазлъяс. Уна тшупӧда, уна кутшӧмкӧ сэтшӧм мыйкӧ, да. И думайтан, тайӧ мый, кытысь тайӧ, кутшӧм пазл. И вдруг гӧгӧрвоан, и помас ставыс ӧтлаасьӧ. И лоӧ зэв класснӧй ощущениеыс. Ме даже кор лыдди сылысь первой небӧгсӧ, сэн кык зон йылысь, кык зонка йылысь, да, кор ӧти зонкасӧ лоис сійӧ лёк ситуацияын, и мӧд зонка сылы эз отсав, ме даже книгасӧ тупкылі. Потому что ме лои страшно лыддьынысӧ, мый ӧні лоас. Ме тӧді, мый ӧні лоас. Но лыддьынысӧ лои страшно. И ме сійӧ книгасӧ, хотя мортлы, да, 50 сайӧ арӧс, сійӧ полӧ лыддьыны книга, да. Вот сэтшӧм выныс сылӧн, авторыслӧн. А ӧтпырйӧ ті некымын книга верманныд лыддьыны? Верма. Верманныд, да? Верма. Абу сьӧкыд тіянлы сэтчӧ? Абу. Потому что вуджан жӧ. Ті жӧ коркӧ лыддян, коркӧ гижан, сійӧ жӧ текстыс, в принципе, да? Сійӧ жӧ текстыс тоже кыськӧ локтӧ, кыськӧ петіс текстыс. Верма. Кыськӧ мыйкӧ предложит. Александр Чувьюров нӧшта юасьӧ. Кыдзи кажитчӧны «Удораса медбур кад» ансамбльлӧн коми песняяс, руководитель Михаил Кукин? Медбур кад, но Миша Кукин сійӧ ёна, асьсӧ ёна быдлаын видлӧ, и медбур кадыс сійӧ ӧти сылӧн кутшӧмкӧ стезя, шуам рочӧн кӧ, да. А сылӧн ӧні мыйӧн «Войвыв ру». Медбур кадыс сійӧ быттьӧ традиционнӧйджык, матыссаджык, шуам, коми йӧзлы, гашкӧ, кутшӧмкӧ гӧгӧрвоанаджык, да, сьылан ногыс. Ӧнія сійӧ мӧд мыйкӧ сылӧн, мӧд кутшӧмкӧ, коді пока абу на гӧгӧрвоана, гашкӧ, коркӧ гӧгӧрвоам. Медбур кад, меным кажитчӧ. А ті он чайтӧй, мый тіян кывбуръяслы позяс кутшӧмкӧ сэтшӧм суперхит вӧчны? Сійӧ жӧ Удораса коллективъяс вермасны сьывны. Наверно, позяс, просто некод на, гашкӧ, эз босьт. Эз босьт. Да, Виктория Агаркова нӧшта гижӧ. Прӧстӧ кӧсъясьыны кузь нэм да бур шуд тіянлы, кольӧй татшӧм жӧ томӧн ловнаныд. Аттьӧ, Вика. Аттьӧ. Вика миян вӧвлӧм студентка. А, Нина Александровна, ті мукӧд регионъясӧд ветланныд жӧ? Да. Таво корӧны пока. Да, корӧны. Май тӧлысьӧ ті ветлінныд Удмуртияӧ. Да. Сэтчӧ ветлінныд кыдзи гӧсть или кыдзи велӧдысь? Тайӧ ветлӧм йылысь неуна. Ме ог вермы велӧдны удмуртъясӧс, некутшӧма, некутшӧма, некутшӧма. Но, гашкӧ, кутшӧмкӧ мастер-классъяс сэні нуӧдӧны, да, ӧні жӧ тайӧ зэв популярнӧ корӧны, гижысьясӧс и нуӧдӧны. Тайӧ вӧліс проект Надежда Уткиналӧн, Удмуртияса народнӧй артистка Надежда Уткиналӧн. Кӧні сійӧ, значит, вӧлі нимыс проектлӧн «К тебе ведёт мой путь». Сійӧ первойсӧ корліс Рая Орловаӧс, вуджӧдіс песнясӧ, значит, Рая Орловалысь удмуртскӧй вылӧ, ме сійӧ вуджӧді коми вылӧ. Вот, и Надякӧд сійӧ песнясӧ сьылі, ме первойысь нэмын, взрослӧй нэмын, да, сьылі сцена вылын песня йӧз водзын. Потому что ме век шуӧны: «Эн сьыв, тэнад слухыд абу, эн сьыв». Ме эски. А Надя шуӧ: «Да пойдём споём, мый тэ полан». Ме раз и петі сьылі, бара меям лоис выльтор олӧмас. Вот, и сэні, конечно, меям вӧліс, чукӧртчылісны удмуртскӧй гижысьяс. И ме прямо сэтшӧм, мен вӧлі эз вӧв лӧсьыд весиг, да, мый найӧ быттьӧкӧ, вот чуть ли ме абу гениальнейший прямо гижысь ӧнія современностьын. Зэв вӧлі, ну, кутшӧмкӧ вӧлі, сійӧ налӧн сійӧ век, сійӧ налӧн сійӧ любой гӧсть, налӧн сійӧ, в общем, посланец богов, да, кыдз шуасны. Но зэв вӧлі приятно, конечно, да, и ме тадзи думаю, так, это не про тебя. Некутшӧм звездизм оз мед эз вӧв. Вот сэн вӧлісны зэв ыджыд, зэв гырысь удмуртскӧй поэтъяс, Виктор Шибанов, Шкляев сэн вӧлісны, да. Петя Захаров вӧліс, да. Вообще, и ме вӧлі в шоке. Вот тадзи колӧ йӧзсӧ кыпӧдны, тадзи колӧ йӧзсӧ котыртны, тадзи колӧ йӧзсӧ. Менӧ новлӧдлісны сиктъясті, и ӧти сиктын вӧліс самодеятельнӧй авторъяс. Вайӧдӧмаӧсь вӧлі район пасьталаысь юрсиктас. И найӧ ставӧн национальнӧй удмуртскӧй паськӧмаӧсь. Ставӧн пукалӧны сэтшӧм книжечкаясаӧсь. Ой, прямо вот супер, супер, супер. Сьӧлӧмныд бурмис, да? Прям вообще, да, вообще зэв лӧсьыд вӧлі, конечно, ветлӧмыс. Ме прямо дыр сійӧн олі, дзик прямо сійӧн. Тайӧн ветлӧмнас, казьтылӧмъяснас, кутшӧмкӧ шоныд мыйкӧнас, и пока кутатчӧ бара пырӧдчыны тайӧ олӧмас, сійӧн олі. Ӧні пока олышта тайӧн олӧмнас. Комиын олӧмнас. Да. Удораын ӧд татшӧм тоже гажыд да ыджыд мунӧ, коми небӧг гаж. Мӧд во лоӧ жӧ? Да, сійӧ быд во, быд во, да? Да, быд во, сійӧ быд во. Мӧд во миян жӧ Альберт Ванеевлы юбилей, 90 во, и лоас, конечно, зэв ыджыд гаж. И Удораын тшӧтш лоас, Коми Республика пасьталаын. Кутасны пасйыны юбилейсӧ сылысь, да, тшупӧда пассӧ, и Удораын тшӧтш, естественно. А кутшӧм сиктын нӧ эськӧ лоас? Наверно, Бутканын лоас. Ме думайта, потому что эз на вӧв кутшӧмкӧ стӧч мыйкӧяс. Ог кут котыртны кадсьыс водзӧ, но ме думайта, Бутканын лоас. Кутшӧмкӧ юкӧн. А миян кадыс этша нин коли, 2 минут коли сӧмын. Нина Александровна, дженьыдика висьтыштӧй, тіян водзӧ вылӧ кутшӧм вот планъяс, мыйкӧ гижыштны, гашкӧ, выль книга, гашкӧ, лэдзанныд? Дасьта выль книга. Сійӧ колӧ вӧчны бара жӧ кутшӧмкӧ концептуальнӧя. Вот. Кӧсъя сійӧс вӧчны, кӧсъя гижны 15 пьеса, кӧсъя овны дзоньвидзаӧн, кӧсъя асывнас чеччыны каньлӧн нявгӧмысь, а ог будильникысь, кӧсъя, мед енэжыс вылын вӧлі лӧз, кӧсъя, мед шондіыс дзирдаліс, кӧсъя, мед муыс вӧлі ловъя, кӧсъя, мед ваыс вӧлі ловъя, кӧсъя, мед ставыс вӧлі Ен сыкӧд бур. Аттьӧ зэв ыджыд, Нина Александровна, мый волін миян студияӧ, ме чайта да, ставыс тадзи и лоӧ, и выль небӧгыд тіян петас. А мыйла эськӧ 15 пьеса? Тайӧ ещӧ дженьыдика. Кутшӧмкӧ сійӧ сэтшӧм миян вот гуся план. Да, гуся план, да. Миянлы он висьталӧй. Ог пока, кор гижа, сэки. Но, аттьӧ зэв ыджыд, мый аддзинныд кад, мый волінныд миян дорӧ. Ме чайта да, тіянӧс колӧ тшӧкыдджыка корлыны. Корлӧй. Студияӧ. Лыддьысьны кывбуръяс, этша талун лыддьысьны. Да, сёрнитчим. Да, унджык сёрнитім, чем лыддьысьӧм. Ничего. Ыджыд аттьӧ. Тайӧ тоже вӧлі сідзкӧ колӧ. Да. Аттьӧ тіянлы. А телевизор видзӧдысьяслы ме казьтышта, мый миян студияӧ талун воліс Нина Александровна Обрезкова, гижысь. Аски тайӧ жӧ кадӧ миян лоӧ выль эфир, ми тані сьылам Владимир Трошевкӧд. Видзӧдӧй миянӧс, став бурсӧ.